Nplog ua feem, no Nplog ua feem muag tom tab laj, nyob rau teb chaws Nplog lawv ua feem li no muag xwb na. Yog yuav cov feem lawv ua li no no ces thiaj li tsis phaj nyaj na. Ua li no ces lawv mam coj pais ziab nraud. Lawv ua lawv qhov coob no tib si no. Muab tso no ces lawv coj pais ziab. After gonna cut. Yeah, after dry cut. After cut, they use the hot water for make a soup. Ah, yes. Like khao soi. Khao soi, no, no. Not khao soi, no. Muab mov zom los ces lawv muab ua li no na, ces lawv mam do rau na. ແມ່ໄດ້ຂາຍດີບໍ່? ແມ່ສົ່ງໄປ ໄດ້ຂາຍກໍອັນໄດ້ຂາຍມື້ລະ 100 ແລ້ວຄືອັນໄດ້ 100 ໂລໜຶ່ງຈັກພັນຫັ້ນ? ສົ່ງໄປ 12,000 ໂລໜຶ່ງ 12. ແມ່ເຮັດໄປປາກຊັນ ເຮັດໄປ In a ground here, or what do you mean? Cov feem no lawv xav tes ua xwb, lawv muag kim kawg na, lawv muaj ib lus yog 12,000 no na, lawv xa xwb na. Yog yuav tod tej zaum ib lus 15 lawm. Hot and also sticky. ເຮົາເຮັດເຂົ້າເມີນີ້ເປັນນີ້ກໍ ມັນເຮັດເຂົ້າເມີແລ້ວເສື້ອເຂົ້າສຸກຫຼາຍ ແລ້ວມັນຢາກຂາດ. Lawv fiab cov xyoob no tib si lawv mam tso no. ຕ້ອງໄດ້ສັ່ງເປັນ ແບບວ່າສັ່ງເປັນກິໂລ ຫຼືວ່າສັ່ງແບບໃດ? ອັນເສື້ອເຂົ້າສຸກນີ້ ຄັນເຮົາບໍ່ຮູ້ເຮົາກໍຟອງເອົາ ຟອງເອົາ ເຮົາເຮັດທີແລກນີ້ເຮົາຟອງເອົາ ຄັນທີ່ວ່າເຄີຍແລ້ວກໍບໍ່ຟອງ ເຮົາກໍກະ ເຮົາກໍກະວ່າເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້. ເຄີຍນີ້ມັນເປັນປີປະ? ກໍບໍ່ຮອດປີ. Los ces qhov cub no los puab tau haib kawg thiab, lawv rau no. Ib daim ntxaij xyoob no lawv tso peb daim fawm no. Qhov no tod ces lawv ziab fawm nkaus xwb. Ntau kawg na. Tuaj saib Nplog ua fawm. Ploj mus pub pem no si os. Lawv ziab ntau kawg nkaus li na. Maj mam tig tso no xwb na. Qhov cub no ceev kawg thiab na, tsis ob tug tawv no. ແປ້ງນີ້ມັນງ່າຍ ອັນຄືເຝີນັ້ນ ມັນເຮັດເປັນດຳໆ ມັນກໍໄດ້ເນາະ. ມັນເປັນດຳໆ ແລ້ວເຮົາ ເວລາເຮົາກິນນັ້ນຈຸບພັດແຄະ ຄືເຮົາກິນເຝີໂຮງງານນັ້ນ. Ib daim me na, no rov qab mus tsev.